それでは野原ひろしの髪型を鬼滅の刃のキャラクターの髪型に入れ替えて検証していきます。今回の検証方法は、まず髪の毛のない状態のつるっはげのひろしの顔データを作成。このハゲたひろしの顔データをもとに検証していきますよ。せっかくなので光沢を出しておきます。そして次に鬼滅の刃に登場するキャラクターの髪の毛のデータを作成。この作成したカツラデータと先ほどのつるっはげのひろしの顔データを組み合わせて検証していきます。果たしてひろしはどのような大変身を遂げるのか。それでは検証スタート。エントリーナンバーワン、かまど炭治郎。エントリーナンバーツー、かまど禰豆子。エントリーナンバー3、アガツマゼイツ。エントリーナンバー4、アシビラ・イノスケ。エントリーナンバー5、チョミオカキュー。エントリーナンバー6、コチョウシノブ。Entry number 7, Kocho Kanae. Entry number 8, Kim Chojin Musa. Entry number 9, Shinazugawa Sanemi. Entry number 10, Kanroji Mitsuri. Entry number 11, Urokodaki Sakonji. Entry number 12, Igro Overnight.
number 30! Uzui Tengen! Entry number 14! Rengoku Kyojuro! Entry number 15! Tokito Muichiro! Entry number 16! Kimejima Gyome! Entry number 17! Makomo! Entry number 18! Sabito! Entry number 19! Tsuyuri Kanao! ヒロシの大変身はいかがだったでしょうか。ヒロシの顔は縦長だから縮尺が違う。皆さんはどのヒロシが似合っていたと思いましたか。コメント欄にて教えてください。今後もこのような企画をどんどんやっていきますので、気になる方はチャンネル登録をしてお待ちください。それではまた次回、次のターゲットは誰だ。